disparu. Non, mais là, la personne que j'ai nommée, là, Marie-André, t'es-tu là? Ah, ok, je voyais pas. Excuse-moi. Non, mais c'est correct, tu peux t'approcher, puis il n'y a pas de stress à avoir. Donc, Marie-André, mesdames et messieurs. Bon, j'ai dédié ce texte à Tom Cole parce que c'est un texte qui parle pas d'amour. Ah! Voyons. Mais c'est drôle, ça parle de McDo en tout cas. Encore plus. C'est pas juste ça. Je le savais. Nous passions trop de temps devant le miroir, à se mettre du rouge à lèvres au scalpel, à agencer nos souliers avec le cutex de notre âme. Fuck, il m'a juste 10% de ouais, d'accord. La technologie allongeait nos cils de 30 cm. On ne pouvait plus cligner des yeux sans beurrer personne. On n'en pouvait plus des 5 à 7. Les gens trop beaux pour être beaux en dedans. Les dents trop blanches pour être des dents. Pas grand-chose à voir à part l'odeur invisible des sexes trop propres et les murs pleins du mascara des filles. Nous mangions du McDo et des filles du McDo. On s'accouplait avec tout ce qui est instantané. Les services à l'auto étaient tous grillagés. Pas le choix. On s'accouplait aussi avec les belugas pour ne pas qu'ils disparaissent. Qu'on mélange nos gènes, qu'on devienne aussi blanc et lisse qu'eux, car on restait humain, quand même un peu. C'était l'époque de la prostitution de soi. L'époque où le mot de l'année était selfie. On avait des sentiments. On pleurait sur notre clavier, les yeux rouges cathodiques. On paranoïait quand c'était écrit vu et que l'autre répondait rien. L'Internet comme placenta, on pleurait les belugas métis dans nos ventres. On priait pour qu'ils soient simplement comme les autres. On voulait qu'ils n'aient pas d'yeux pour avoir le regard noir de la cosmétique du réel. On voulait que les espèces s'agglutinent dans la constellation de notre défaite quotidienne. On n'en pouvait plus d'être incapable d'arranger un poisson, de faire une béchamel, de guérir d'une grippe sans Tylenol et surtout de sans cesse s'érafler sur le mur de stucco de l'amour. On n'en pouvait plus du café des machines, des chiens en coton ouaté, des miroirs amincissants des centres d'achat, des publicités jusque dans les chiottes où je vomis mon McDo, où je french des filles du McDo. On n'en pouvait plus des plombs au couteau dans le creux de nos existences, des lignes de coke dans les coupures de nos jambes épilées, pâles et lisses comme des baleines blanches, de ce lieu où toutes les métaphores étaient devenues aussi floues que des frontières d'Israël. On pleurait les murs tachés par le mascara full lash 360 de Maybelline, les dents blanches tachées de vin rouge bauxite, et les gens qui disent leur opinion tout le temps. Les gens pas assez beaux en dedans, sauf peut-être des fois la nuit, quand ils se masturbent dans leur flaque de kérosène. On pleurait les jokes de gomme bazooka qui n'avaient jamais fait rire personne. C'était l'époque où toute la connaissance était au bout des doigts. On se demandait qu'est-ce qui était devenu Howie et Kevin des Backstreet Boys. On faisait défiler longuement des photos de vacances pixelisées des autres. On regardait YouTube puis YouPorn. On likait des photos de chats puis de bébés. On était vraiment importants, nous autres. On ne comprenait même plus qu'on mangeait du plastique dans nos bols de Fruit Loops puis de l'agent orange dans notre Cheese Whiz. Trop occupés à mettre un peu de confiture sur les toasts de notre vacuité. Ah, on était heureux dans la lumière bleue des écrans qui illuminaient nos visages verts. On était heureux. On avait tous déjà été l'idole de quelqu'un au moins 10 minutes. Et il est venu un moment où on ne pouvait plus faire pomme Z. Mais il y a des choses que nous n'oublierons jamais. La fleur carnivore de nos sexes infatigables de nouveaux algorithmes. La douce moiteur des textos vibrant dans nos bobettes comme un monde qui s'excite de ses cataclysmes. Nous n'oublierons jamais le sourire si spécial des belugas. Alors, tu vois, il est toujours trop tard de se rendre compte d'exister. Maintenant, regarde le monde, il est là.
Un pissenlit pousse dans la craque de tes seins. Un garçon lèche l'asphalte et jouit. Regarde le monde, son épidémie de sémioticiens, cherchant un nouveau nom à la dernière nuance de rouge à lèvres. Merci.